Pasar Belega pada hari Senin, pasar sapi. Mobil pickup untuk sapi. Sampai ke Partelon. Sapi semua di kumpul hari Senin di pasar Belega sampai Portelon sampai ke pasar sapi. Selain pasar sapi juga pasar barang-barang penting, kemudian pusaka. Ada ake. Pemacan makro pada satu kita jalan-jalan terus lah selatan, masih banyak sapi, ada jual HP, lalu senter, jam, pusaka-pusaka juga ada di pusaka. Enam set, terbunyi lemak, 10 masuk. Ya Allah. Soleh, mahanon. Ada pasar sepeda. Ada alat pertanian pada hari organiknya ayam. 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 aja mereka berkoma
Pasar kambing. Ini Pak Saib Suib Brembeng jual kambing. Banyak sekali tertutup. Abot sehat pedagang kuat lakon semangat kerja. Jadi tetap cerita juga seberapa boleh dengan beberapa Kailangan makin berarti cek ban boleh tidak balik lagi kemarin beli besen kan orang bulu boleh mobil aku lagi kira coba pertama mari coba Mas kalau menurut saya mengucapkan